Lu kalau buang air jangan sembarangan lu, buang air kecil. Kenapa emang? Ngambang, push. Gua aja buang ke bawah cuci muka. Ngambang. Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Parto. Woi, Kesannya ngambang kok, kayak ngambang tuh, kayak di bulan tuh. Ke Parto. Woi, Lu ngapain begitu? Liatin kapan? Lu kemari, Tok. Kayaknya pesawatnya nggak bakalan bisa kita perbaiki nih. Lu jalannya biasa, ngambangnya gitu tuh, ngambangnya gitu tuh. Ini kan gravitasinya ini. Iya. Kayaknya udah agak susah nih. Oh iya. Iya. Lama-lama keluar air nih gue nih. Kayak ngompa. Iya lu kayak biasa gitu loh. Tuh, ya kan tuh. Ya, tuh, ya kan tuh. Kayak mabal kan enak kan tuh. Ya. Tok, Woi. Suaranya nggak kedengeran, Tok. Apa? Parto. Apa? Ini kendaraan kita rusak begini, kelihatannya nggak enak banget ya. Waduh. Kita nggak bisa ke bumi. Ini bakalan kita nggak bisa pulang daripada pulang yang mana pulangnya nih. Tok, lu biasa aja, Tok. Tok, biasa aja, jalannya biasa. Lu sih kayak gimana gitu loh, kan nggak enak banget. Risih gitu loh. Lu risih banget, yang biasa aja. Nah, gravitasi ini lebih rendah jadinya kayaknya tuh. Kita main bola yuk. Yuk, main bola. Main bola. Main bola mana bisa. Wah, enak. Tapi capek lama-lama loh. Begini-gini terus. Iya. Tok, tuh lihat tuh, Tok. Wah, planet. Oh, planet apa, Tok, yang sebelah sana, Tok? Hollywood. Planet Jupiter, planet Jupiter. Wah, iya. No, iya. Ah, tuh. Pesawat lu jatuh tuh. Senjata lu. Ambil. Yang mana Jupiter? Tuh, Jupiter. Nah, yang ono Yudarmi no. Oh, nggak ada. Nggak, planet nggak ada yang namanya Yudarmi. Nah, itu Jupiter. Jupiter, ada Pluto, tuh. Mars, Mars, tuh. Mars. Mars, ya. Yang mana? Tuh, tuh, Mars tuh. Weh, asal tunjuk aja lu ya. Iya, benar. Tuh, tuh, tuh. No, Scorpio. Hah? Scorpio. Kagak ada itu bintang. Itu gimana sih? Kayaknya kan gue nyebut salah melulu, Deren gue Iya, ya. lu salah gitu. Wih. Awas, awas. Awas. Lu ngapain? Jalannya sampai begitu-gitu amat. Ngambang. Ya ngambang gini gitu loh, tuh. Santai dulu yuk. Santai. Waduh. Ya. Kok bisa napas? lu? Udaranya bersih ya? Bersih. Nggak kayak di bumi. Ah, benar. Lu bukan ngusip udara itu. Iya. Ngapa itu? Hah? Bau minyak tanah ya? Ya lu lagi. Itu yang lu bawa apa itu? Ini oksigen. Oksigen. Oh, gua nih kasihan nih mak, gua nih nggak bisa masak, bener. Ini lagian regen minyak lu mah. Bener, kasihan. Jangan buka properti dah. Enggak, kalau nggak begini kan nggak enak gitu. Nih, Hah? di planet ini masih banyak lahan luas. Lahan luas. Coba kalau kita bikin real estate. Apaan? Real estate. Ya, itu biasa aja. Iya. Orang jalan sendiri kok. Iya. Oh, jadi real estate yang kita Iya. bangun ya. Sono. Di sini ini lahan kita nih. Kalau Iya. kita hidup. Lu di sini mau bangun apa? Hah? Mau bangun Bangun apa? tidurku terus mandi. Maksudnya di sini Golf. Golf. Wah, golf. Iya, golf. Berapa hole? 16. 16 hole. Ya. Berapa petak? 3. Emang ada golf pakai petak? Lah, lu nanyanya. Ya lu main 3 petak aja. Di Ya. sini kita bikin golf, di situ kita bikin Real estate. Real estate di sini kecamatan. Iya, iya. Di sini ke Puskesmas. puskesmas. Iya. Sini WC umum. WC umum ya. Nah, kita tinggal di mana ntar? Dibangun semua. Ya enggak, di sini dibangun di real estate. Iya. Nanti kita di sini kita kenapa? Oksigen habis. Oh. Oh, jadi kalau oksigen habis ngisep ini? Iya. Oh, gua habis. Nggak apa-apa tuh kelihatannya. Ya kan buat pura-pura. Oh, pura-pura. Nanti di sini kita bangun jalan tol. Jalan tol. Ya, kita jalan tol biasanya Lenteng Agung, misalnya kemana gitu ya. Misalnya jalan tol Jagorawi ke Taman Mini, kita enggak. Kita dari bumi ke planet Jupiter, planet Mars. Gitu. Waduh, hebat banget tuh bohongnya tuh. Gila nih. Ya enggak, maksud kita supaya kita enak gitu loh, nanti kita bangun segala macam kan enak gitu loh, lurus segala macam. Lu kalau buang air jangan sembarangan lu, buang air kecil. Kenapa emang? Ngambang, wush. Gua aja buang ke bawah cuci muka. Ngambang gua. Oh iya. Benar. Makanya jangan sembarangan. Makanya kita harus enak gitu. Kemarin aja gua minum es. Minum es. Begitu minum airnya kan begitu. Iya. Gua kejar-kejar. Susah lu, hati-hati. Emang ada yang dagang es di sini? Nggak ada, kan kita bawa. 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 Iya. Begitu juga kita bohong ya. Iya. Iya. Lu mau ngapain ke sono? Hah? Mau ngapain? Lu tanya aja sih. Jangan buang air sembarangan di situ. Oh iya ya. Enak bener. Ini kita udah berapa bulan di sini? Dua. 2 bulan. 2 bulan. Wah, ini siang apa malam sih? Oh, kalau di planet begini nggak ketahuan siang, nggak ketahuan malam. Iya. Lu tahu dari siapa? Wah, lu baca buku ini dong, astronomi. Astrologi. Asmuni. Asmuni. Astronomi. Astronomi. Ya. Ya. Ini pesawat kita aduh, kita pakai, lu makan impuls nggak? Impuls. Impuls yang kalau makanan kesehatan gitu, jadi langsung makan 2 bulan kita kenyang terus. Iya. Lu kenapa ketawa? Impuls. Impuls ya. Namanya impuls. Heeh. Iya. Hah? Lu makan nggak? Makan. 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 Kalau kita kan orang planet, kalau kita luar daripada yang mana ke luar daripada yang mana, yang mana sih kita mau ngomong? Lu repot. Ya kita kan nggak bawa daripada yang mana nasi. Iya. Gua bawa nasi Padang. Hah? Nasi Padang. Mana ada? Lah kan gua bawa dari bumi. Oh, bawa nasi Padang. Iya. Masih enak. Wah, lu cobain dah. Enak. Busuk. Enak dong. Kapan-kapan kita main yuk. Main ke planet ini, apa? Planet itu tuh. Tuh itu planet apa sih? Tuh, mana? Itu tuh. Lu nggak tanya sama yang gambar. Itu. Ntar dulu. Gua tanya yang gambar. Ya kita juga bingung planet apa itu. Oh, iya benar. Ya udah kita main ke planet situ. Nah, ini planet apa ini? Hah? Kita asal ngambruk aja di sini. Iya. Ini planet. Nggak tahu ini planet apa. Yang penting dari sini bumi kelihatan. No, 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 no bumi, no, no bumi, no. Wah, ilah, ilah. Taman Mini. Tuh, tuh. Kenapa? Kelihatannya kalau dari jauh indah ya. Dari dekat. Aduh, dari dekat wah rusak juga bumi, Bang. Iya, lihat tua tuh. Ozon. Ozon.